Rozstój mili, witam pięknie. To ja, Niklaus, profesor, no nie zawsze zhabilitowany. Dzisiaj my są, jak widzicie, w kuchnie. A jakby się jeszcze w ktoś nie kapnął, to jest serio śląskie sowa na dziś. Z kuli tego rozstój mili kajmy są, pogadamy się dzisiaj, porozprawiamy się o tych rzeczach, które są jakoś połączone, związane właśnie z kuchnią. Czemu w ogóle po śląsku się go do kuchnie, a nie kuchnia, jak po polsku? Mogę wam powiedzieć, nie wiem, ale go do się kuchnie. Jo jest w kuchnie, ty żeś jest w kuchnie, my są... Kaj? Piszcie na dole, kaj my są? W kuchnie my są. No co mamy w kuchnie? No w kuchnie mamy wpierony roztomajtych wichajstrów, inkszych tych łonych. A o czym się dzisiaj pogadamy? Roztomili pierwsza rzecz, o której będę gadał, widełka. Wiecie co to jest widełka? Każdy tako widełka ma. Tako widełka jest nie ino w śląskie kuchnie, no ale myślę, że wy też w kuchnie macie tako widełka. Ta jest już tako trochę, widzicie, łozlajerowano. Sam na tyrunczce już jest tako obgryziono, choby. Kto to gryz? To chyba jo, jak był nadupcony. No widełka po polsku generalnie. Widelec, co się z taką widełką idzie zrobić? No idzie się krupsztal. Taką widełką się idzie jeść. Taką widełką się idzie obronić przed bandytą. A co jest najważniejsze, taką widełką się idzie poszkrobać po plerach kej swędzą. Następna rzecz, kelnia. To jest, moi drodzy, kelnia. Kelnia, którą się nalewo zupa do talerza albo do miski. Ale tak, no kelnia po polsku chochla, taką kelnią idzie bez przykład ciulnąć hopa, który zaś wrócił nadupcony z roboty. Wiecie jak to jest, hop już jest u drzwi, wy się czaicie za winklem, hop włazi, a ty ciulu! I dup, i dup, ciul za kudły i kelnią bez pysk, ciul! A potem gadają, że jest przemoc domowa. Ostatnia rzecz na dziś, kastrol. Kastrol, moi drodzy, po polsku garnek, taki dupny gar, w którym się waży zupa, kapusta, kartofle, no ale taki kastrol ma też insze zastosowanie. Taki kastrol, jak przyjdą Rusy, obleko się na łeba, bierze się dekel od kastrola jako tarcza, bierzemy kielnia i ciulomy. Pacan! No! Zaraz sąsiady po policję zadzwonią pewnikiem. Na dziś tela, rozstój mili, eli żeście mieli radzi. Z takich dzisiejszych słów na dziś, co mogę wam więcej powiedzieć, łostowcie mi kciuka do wierchu, dajcie mi komentarz, jakie byście chcieli następne słowa, dajcie mi jakieś propozycje. I co? Tela, joleca, pysk! Das Glas ist leer, wir möchten jetzt